سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد، وودع دنياي قلب عنيد، توجه طرفي لأرض الأسود. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. O Allahi El-Vedud, okova so mangela. O hadisi kudsi, kova so Allah kergja e vernikonge te ovel principi. Ov vakerela: O tu čhavea Ademeskere, ma dara okolestar so isi le vlast, jer bo miri vlast tani večito. Hem miri vlast niked na završinela. Mire riznice i tane pherde, hem ne niked te završine. O manuše, stvoringjum tut mange ibadet te kere. Pa ma khel. Hem obećingjum tuke tire rizki, tiri opskrba. Pa ma zamarin tut. So značinela akava ma zamarin tut, to srce, kalbi, hem te vasta, te keren buti, a tiro kalbi to rahat, hem dejandimo samo ko Allah Azze ve Dželle. Ibadeteske sian stvorimo, pa ma khel. Tiri opskrba i tani osigurimi. Pa ma sekirin. Hava sovli ki miro barito, hem slava, ako sian zadovolno odolea so dengjum tu, ka odmorinav tiro telo hem kalbi. A mande ka ove taro pišime, taro zahvalno, hem falime robi. Ako na sian zadovolno odolea so dava tu, hava sovli ki miro barito, hem ki miri slava. Ka srušinav celo dunjaja upra tute, hem ka ove taro okola zalutime. Hem sar zvero ki dunjaja ka phire. A taro dunjaluko ka ovel tu samo kova me tuke so dengjum. O manuše, stvoringjum i nebesa hem i phuv. Odova man umoringja. Pa zar mislinea ka umorinel ma taro tiro životo? O manuše, ma rode mandar tajsutni nafaka, jer bo me na rodava tutar tajsutno delo. O manuše, me tute mangava, pa zbog o pravo nad tute, te mang tu da man. Pa inšallahu teala, kava tikno nasihati, te len saurine tumen pouka tumen, pa posle. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد، وودع دنياي قلب عنيد، توجه طرفي لأرض الأسود.